Ini. Ini dak masuk tu. Oh, stamina. Yang atau, eh? Iya. Kapan dibawa tadi? Ini bukan ini? Enggak, eh, dak lah. Siapa bandar aku, eh, bandar. Tidak, pulang baru lah, Pipin masuk. Pipin masuk lah. Enggak, Rossi bae dia. Oh, baru. Lah, masuk ni, ya. Tidak lah. No. Oh, aduh. Biji. Tidak, Pipin masuk lah. Oh, anu, masuk sini lah. No. Kotor. No. Ai, tolong. Eh. Apo? Tapi siapa, Kak? Tidak ada di sini, kan? Aduh, apo ni? Itulah, aku nak nyuruh tadi. Ajar bae lah. Yeah, baby, don't want to show you. Kita. Oi, kalau jago ngambil sini lagi ni. Apa ya? Berapa duit mainan main tu? Lumayan tu. Sekarang tinggal 200-an aja. Biasa. Oh, iya, biasa itu ada. Yang tidak baik pada ya. Ada. Oi. Ada apa? Lontok. Name? Ih, tak ada. Oh, alam sawah bela ini. Aku bingung, bingung. Iya, nah ya, nyok lagi pada sampean. Sikok ewang. Iya, dua tiga ewang, sampai dah sebut. Weh. Apa dia ni? Aduh. Lah, berebut. Om, telolet, Om. Om, telolet, Om. Mending dewek. Goblok. Iyo, yang ngolak nyo. Banyak yang gantu, kan. Banyak ni. Kering ya? Apa, pahit? Apa tuh? Potong aja ya. Terem. Wah, eh. Di kapas ya? Baru kapas semalam kan? Malam. ni baik. Tujuh kan? Satu lagi. Oh, enam eh. Enam lah orang. Dua, empat, enam, tujuh. Cangkil, cangkil, cangkil yang dalam. Brother Bulldog. Siapa king itu? Aku lah. Cari itu lah. Asosiasi ya. Ayo. Awas. Brother, brother, Bulldog. Lun, lun. Pas bae tu. Yosep nyampak. Iya. Iya. Hai. Hai. Lima. Masih ngopi-ngopi hitam, Pet? Masih, ya? Pacak lah berarti nyicip kopi aku lagi, ya? Hah? Pacak lah berarti beli kopi aku lagi. Kopi bubuk. Oh, jual. Iyo, rencananya nak jual kopi apa? Hitam. Kopi dari Muara Duo. Muara Duo. Jadi, berapa kilo? Paling kenceng 45-an lah, paling mahal sekilo. Jadi lah, beli kopi di kedainya. Tapi Pedrik kusut nian SMS-nya. Aku berani loh, gitu. Iya, aku Pedrik. Kau pun, aku tak tahu itu. Dia budak-budak lah, masuk kau juga. Aku yang hati rusak. Tiba-tiba ngomong Pedrik, aku selingkuh. Aku tu posisi lagi tidur sih. Setelah tak belum kumpul sih. Nah, dari dalam hati aku lagi paling ketemu ya kan. Aku paling nak ini yang lewat HP, lewat HP. Aku temui kan. Belum ya, aku dah habis dulu kan. Pas ngidup kan. Dengan sebatang. Untar ke dia dulu. Ya, kan. Jangan tiru ni kau ni kan. Kawan lamo, SMS gitu tu. Sini tu tak mau, bukan mano eh, mau sambil itu kayak rokok tu lah ya. Dalam pulo ya aku. Memang salah tu lah ya aku, aku minta maaf bae. Tapi masalah aku jangan cak itulah segala tu. Lah besar oh, masih nak segala tu pacak diobroli kan. Apa pas aku ke sini nak kau ini kita ngobrol ni anda aku. Jadi berkepanjangan konflik gitu. Tidak, aku ketemu ini. Kita galak, ada galak ini kan. Aku beda tau kau, dia bingung bawa nama anak aku, terkejut aku bingung. Aku bawa emosi aku datang. Oh. Kenapa joker pula? Sudah jalan tapi sudah joker. Kawan tu nak